Ein fjögurra kvenna sem með ofbeldismál fyrir Mannréttindadómstólnum fékk alvarlegt taugaáfall vegna þess að mál hennar fyrndist hjá lögreglu. Viðbótarfrestur ríkisins til að leita sátta við hana rann út mánaðamótin. Þjóðhátíðarnefnd Vestmannaeyja hætt við að fá tónlistamanninn Ingólf Þórarinsson til að sjá brekkusönginn í ár. Ingólfur neitar ásökunum sem á hann hafi verið bornar og kveðst ætla að bregðast við. Innlendir smásalar þurfa að bregðast skjótt við til að etja kappi við erlenda verslunarreisa sem hasla sér í síauknum mæli völl hér á landi. Landslagið að gjörbreytast að mati framkvæmdastjóra Samtaka verslunar og þjónustu. Forseti sænska þingsins tilnefndi Stefán Löfven sem forsætisráðherra landsins á ný í dag. Ný stjórn hefur líklega einungis eins manns meirihluta komi, frjálslyndir ekki að borðinu. En heldur óvisslegt að litast eftir skógareldin í Heiðmörk í vor, en lífið hefur þó hafið innreið sína í skóginn á ný. Fyrstu skordýrin eru farin að brölta í öskunni. Vitjað var skordýragildrur á brenndarsvæðinu í dag. Gott kvöld. María Sjöfn Arnardóttir segir að það hafi verið eins og að fá blauta tusku í andlitið. Þegar í ljós kom mánaðamótin að ríkið myndi ekki nota viðbótarfrest til að ná sáttum í máli hennar sem nú fyrir Mannréttindadómstóli Evrópu. Þessi vonbrigði eru langt í frá þau einu sem María Sjöfn hefur lent í síðan hún kærði heimilisofbeldi árið 2017. Hennar ofbeldismál og þriggja annarra kvenna eru hjá Mannréttindadómstólnum því þau voru felld niður hér heima. Dómstóllinn hefur gefið ríkinu frest fram í september að svara spurningum vegna málana. Jafnframt gaf hann ríkinu frest til að leita sátta við konurnar fjórar. Ríkið ákvað að leita ekki sátta hjá þremur kvennanna en bað viðbótarfrest til að leita sátta við Maríu Sjöfn. Sá frestur var að renna út núna mánaðamótin og því miður þá fengum við ekki afstöðu mögulega sátt. Mannréttindadómstóllinn spurði ríkið sérstaklega út í mál Maríu því heimilisofbeldiskæra hennar fyrndist hjá lögreglunni. Og spyr hvort að íslenska ríkið telji þetta samræmist mannréttindaákvæðum sem að kveða á bann við vanvirðandi meðferð í garð einstaklinga af hálfu ríkisins og líka það hvort að íslenska ríki hafi virt rétt hennar til friðhelgis einkalífs og í rauninni náð að vernda hana á sína heimili. Fyrir mér þetta bara eins og blaut tuska í andlitið, svona enn ein blauta tuskan sem hefur verið bara í þessu máli frá upphafi. Ætla má að ríkislögmaður hafi meðal annars verið að bíða eftir afstöðu dómsmálaráðuneytisins í málinu. María Sjöfn greindi dómsmálaráðherra frá málsmeðferðinni í upphafi árs og frá lagabreitingum sem þyrfti að gera svo þetta kæmi ekki fyrir aftur. Svo hafa þeim að þriggja mánaða frest og biðja um auka frest og eru samt ekki tilbúin með afstöðu þannig að mér finnst þetta bara að vera að gefa mig fingurinn. Mér finnst þetta bara alveg hræðileg framkvæmdarvalds og ríkiskaðvart borgara. María kærði 2 líkamsárásir og 1 hótunarbrot. Hún var með mörg sönnunargögn meðal annars játningu, bein og óbein vitni og áverkavottorð. Lögreglan felldi málið niður og hún kærði niðurfellinguna til ríkisaksóknara. Og ríkisaksóknari í raun og veru rekur í afstöðu sinni. Það gerir skýrt fram að hann hefði viljað ákæra í öllum kæruliðum og ég fæ fyrst tilfinningu að málið mitt hafi verið rannsakað þegar ríkisaksóknari tekur þessi afstöðu. Það hefði bara eins og hafa ekkert verið rannsakað. Það var hins vegar bara hægt að ákæra fyrir hótunarbrotið sem nú fyrir landsrétti. Ekki var hægt að gefa út ákærur fyrir alvarlegri brotin líkamsárásirnar því þau voru fyrnd. Ég fekk alvarlegt taugaáfall eftir niðurfellinguna og var frá vinnu lengi og var álagt þá. Ég fór í EMDR áfallastreitunaröskuna meðferð og var greind með langvarandi áfallastreitu. Ég þurfti að hætti meistaranáminu í lögfræði. Þess utan kostnaður töluverður bæði við málaferlin og líka við að halda heilsu. Sem ég hef þurft til þess að geta meðferð mig til þess að komast á þennan stað til þess að reyna að berjast fyrir framtíðar brotaþolendur. Ingólfur Þórarinsson tónlistamaður segist ósáttur við ákvörðun Þjóðhátíðarnefndar Vestmannaeyja að hann sjá ekki brekkusönginn í ár. Hann muni bregðast við. Hann neitar ásökunum sem að hafa verið bornar á hann. Aðgerðarhópurinn Öfgar birtu helgina nafnlausar frásagnir yfir 20 kvenna þar sem þær greina frá því að hafa orði fyrir kynferðisofbeldi og áreitni af hálfu þekkts tónlistarmanns. Fullyrt hefur verið að sá tónlistarmaður sé Ingólfur Þórarinsson, Ingó veðurguð. Hann er aldrei nafngreindur í frásögnunum. Fyrir stuttu var tilkynnt að Ingólfur myndi sjá brekkusöngin á þjóðhátíðinni, en fyrir helgi fekk þjóðhátíðarnefndin undirskriftalista með nöfnum 130 íslenskra kvenna þar sem því var mótmælt. Þjóðhátíðarnefndin birti svo þessa yfirlýsingu í dag, þar sem upplýst var að Ingólfur Þórarinsson myndi hvorki annast brekkusöng á þjóðhátíð né koma fram á hátíðinni í ár. Þessi ákvörðun nefndarinnar svaraði fyrir sig sjálf og yrði ekki rædd frekar af hennar hálfu. Ingólfur sagðist í samtali við fréttastofuna að hann væri ósáttur við ákvörðun nefndarinnar og að hún hefði komið honum aðeins og óvart. Hann ætlar að ráðfæra sig við fólki kringu sig og segist munu bregðast við á einhver þátt. Hvort hann muni fara fram á bætur segist hann ætla að leita ráða með það. Aðspurður hvort hann neiti þeim ásökunum sem bornar hafi verið á hann, svaraði hann að ég sé nauðgari og barnaníðingur. Já, ég neita því. Hörður Orri Grettisson, formaður þjóðhátíðarnefndar, vildi ekki tjá sig um málið þegar fréttastofa ræddi við hann, fyrrnefnd yfirlýsing segði allt sem segja þyrfti. Hann vildi ekki tjá sig um mögulegan bótarétt Ingólfs. Aðspurður hvort búið væri að finna nýjan brekkusöngvara, sagði hann að ekki lægi fyrir hver það yrði og eftir ætti að ræða það mál. Mikil gosmengun mældist í Hvalfirði í dag og viðbúið að hún hafi líka verið mikil á Akranesi. Styrkur brennisteins tvíildis fór í tæp 900 mikrógrömm á rúmmetra. Umhverfisstofnun sagði tilkynningu í dag að viðkvæmir ættu að forðast að vera utan dyra og að heilbrigðið geti fundið fyrir einkennum. Mengunin kemur ekki beint frá eldstöðunum. Hún fór fyrst í átt að Grænlandi fyrir nokkrum dögum og barst svo þaðan til baka úr vestri. Styrkur brennisteins og svifryks mældist líka hára á höfuðborgarsvæðinu í dag. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir innlenda kaupmenn eiga í vök að verjast, þeir þurfi að hlaupa hratt og þróa rekstur sinn til þess að verjast innrás alþjóðlegra vefverslunarrisa á íslenska markað. Stærsta netverslun Norðurlandana hefur nú haslað sér völl á smávörumarkaði hérlendis og getur boðið lægra verði í krafti stærðar sinnar. Öll vefverslun hefur aukist hröðum skrefum síðustu árin og tók mikinn kipp upp á við í COVID-faraldrinum. Þessi stafræna umbreyting sem er að verða á öllum sviðum viðskipta, ekki síst í okkar business, að hún mun gjör breyta landslægin eins og segir. Stórir alþjóðlegir risar á sviði verslunar og þjónustu hafa haslað sér völl hér á landi og þeir sem fyrir eru eiga í vök að verjast. Ég held að við viljum alltaf fá þetta svona svokallaða human touch. Maður vill alltaf fá að, eins og segir, fólk ástæðanist að er aukning í vefverslunni, en það er samt ennþá aukning í búðum að því fólk vill koma í búðuna og koma við og þess fólk er að kaupa dýrar flíkur, þá kýs það frekar að skoða á netinu og koma sér búin að kaupa og fá þessa persónulega þjónustu. Vefverslunin Boost er nú orðin stærsta vefverslun Norðurlandana sem selur margvíslegar vörur eins og tískufatnað, íþróttaföt og heimilisbúnað. Fyrirtækið sem sendir vörur hingað til lands mun velta um 80 milljörðum íslenskra króna á þessu ári sem nemur um 25% af vexti frá því fyrra. Já, það eru aldrei verið eins aðkallandi og núna að hlaupa hratt. Það er bara hreina línur. Það er ákveðna tekjur sem fara úr landi og verða ekki eftir á Íslandi við þessa, þegar viðskiptin fara að þróast í þess átt. Íslensk vefverslun hefur líka aukið þjónustu hér á landi og stækkað hóp viðskiptavina. Landsbegin er að koma sterk inn, kannski fólk sem markhópur sem er ekkert mikið að versla hjá okkur sem eru alltaf bara á landsbeginni, en núna erum við að fá þau inn meira og meira sem er bara frábært. Með því að þú veist að halda áfram að reyna að gera okkur besta, ná góðum samningum og vera með samkeppnisverð, þá bara einhvern veginn held ég að viðskiptunum okkar kunni að meta það. En að sjálfsögðu þá fer maður að horfa og skoða hvað maður getur gert betur. Og ég held bara við einhvern veginn með góðu sambandi við okkar viðskiptuvinni og okkar byrgja að það náum við að halda okkar striki og halda kunnanum ánægðum. Og enn og aftur, svo það sé sagt, þetta er hins stóra, að mínum að þetta er hins stóra áskorun sem íslenskt atvinnulíf stendur frammi fyrir. Búist er við 90 skemmtiferðarskipum til 3 hafna Akureyrarbæja í sumar. Hafnarstjórinn segir allt smám saman vera rétt úr kútnum. Tekjutap vegna afbókana í fyrra sumar var rúmar 400 milljónir króna. Eftir langt hlé eru skemmtiferðarskip nú farin að sjást við bryggju á Akureyri á ný. Ekkert skemmtiferðarskip kom þangað í fyrra, en eitt lítið skip kom tvisvar til Grímseyjar og Hríseyjar. Já, það var við áætlum að tekjutapi fyrra hafi verið ríflega 400 milljónir. Þetta hafði mikinn áhrif á reksturinn hjá okkur. Og tekjur af skipa komum í sumar verði um 20% af áætluðum tekjum miðað við fullbókað bryggjupláss. Já, það er svona aðeins að rétt úr kútnum með þetta og við erum að fá einhver 60 skip til Akureyrar og 25-30 til minni hafna, það er eins og Grímsey og Hríseyjar. Það eru engin stór skip inn í myndin eins og staðan er núna, en þetta verða mest allt skip með 150 til 200 farþega. En þó er Víking skipafélagi að sigla hérna hringinn í landi með 800-900 farþega og það gengur vel að selja þær ferðir. Og hann segir ljóst að skipafélögin fari varlega og reyni að halda farþegum saman í afmörkuðum hópum. Þá sé viðbúið að skipin heimsæki færri hafnir en áður. Þetta eigi þó væntanlega eftir að þróast þegar frá líður. Já, ég held að svona breytist svona hægt og rólega þegar líður á sumarið en þetta verður kannski ekki eins frjálst og verið hefur undanfarin ár. En síðan lítur náttúrulega næsta ár og þarnæsta ár svakalega vel út og það verður bara mikill erill hérna ef allt er í eðlu standi. Forseti sænska þingsins tilnefndi í dag Stefán Löfven sem forsætisráðherra einungis viku eftir að hann sagði af sér þegar að þingið hafði lýst yfir vantraust á hann. Þingið greiðir atkvæði tillöguna á miðvikudaginn. Stefán Löfven, starfandi forsætisráðherra Svíþjóðar og formaður jafnaðarmannaflokksins, tilkynnti afsögn sína fyrir viku eftir að vantrauststillaga á hann og stjórn hans var samþykkt. Ulf Kristersson, formanni Hægriflokksins moderaterna og leiðtogi stjórnarandstöðunnar, mistókst í kjölfarið að mynda stjórn og Löfven fékk stjórnarmyndunarumboðið á fimmtudaginn. Han har nu slutrapporterat sitt uppdrag och meddelat att han bedömer att han har en lösning som innebär att han kan bilda en regering som kommer att tolereras av riksdagen. Jag har därför beslutat att föreslå riksdagen att till statsminister välja Stefán Löfven. Den majoritet då som röstade bort regeringen för några veckor sedan inte har kunnat åstadkomma ett alternativ till den regering som han själv röstade bort. Så nu är vi här igen. Löfven hyggst mynda stjórn með græningum og fá miðflokkin og vinstri flokkin að borðinu. Ekki liggur fyrir hvort frjálslyndir sem vörðu núverandi ríkisstjórn vantrausti styðji Löfven í þetta skiptið. Ef þeir gera það ekki, hefur stjórnin líklega einungis eins manns meirihluta á þinginu. Að ta Sverige framåt har krävt och det kräver och det kommer att kräva kompromissvilja, stor förmåga till samling, samarbete hos de politiska partierna. Det åligger oss alla. Jag tar min del av ansvaret och är redo att göra det. Det kommer att behövas också framöver. Gunnhildur Lilly Magnúsdóttir, dósent í stjórnmálafræði við Háskólann í Malmö. Þetta virðist vera ósköp svipað ástand og var fyrir hálfum mánuði. Hvað hefur eiginlega breyst? Það hefur nú ekki mikið breyst í raun og veru. Það ef að svo fer sem að framhorfi núna þá gæti nú Löfven verið búin að mynda ríkisstjórn á föstudaginn ef hann verður samþyktur og það sem er kannski stærsta breytingin er að þetta er ennþá veikari minnihlutastjórn en við höfðum áður. Þar sem að frjálslyndir munu líklega ekki verja þá stjórn falli og það verður ennþá erfiðara fyrir ríkisstjórn jafnaðarmanna og græningja að koma fjárlega frumvarpinu í gegn. Þar sem að það er óeining bæði innan græningja og ja, innan ríkisstjórnarinnar vissa hluta fjárlega frumvarpsins og þannig að þetta er ákaflega erfið staða sem að Stefán Löfven er í. Það er togað í hann bæði frá hægri, frá miðflokknum sem setur vissa kröfur og vinstri flokknum sem að líka setur vissa kröfur ef að þessi flokkar eiga umbera ríkisstjórn Stefán Löfvens. Manni sýnist þessi ríkisstjórn eftir því sem þú lýsir varla vera á vetur setjandi? Já, það má alveg segja svo, en það sem að kannski gæti hjálpa Löfven er að flestir flokkar á þingi er ekki spenntir fyrir því að boða til kosningar núna, þar sem að það eru kosningar haustið 2022 og það eru 2 flokkar og jafnvel 3 á þingi sem gætu fallið út á þingi. Þannig að það eru fáir flokkar sem myndu græða á auka kosningum núna. En það að Stefán Löfven verði samþyktur og við sjáum kannski sömu ríkisstjórnina setjast að völdum á föstudaginn þýðir ekki að þetta verði auðvelt. Gunnhildur Lilly, takk fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Og við ætlum að fara til Bandaríkjanna því að leitir hafi náni í rústum fjölbýlishúsins í Surfside í suðurhluta Flórída þar sem að 27 hafa fundist látin og 118 en þá saknað. Hluti húsins hrundi í síðasta mánuði en það sem að uppi stóð var brotið niður í gær. feel relief because this building was unstable, the building was hampering our search efforts. Really we were stuck that we couldn't get to a certain part of the pile. Síðan að hluti húsins hrundi þann 24. júni hafa slökkvilið, leitarhundar og rústabjörgunarsveitir leitað án afláts í rústunum. 6.000 búa í bænum Surfside og húsið sem nú hefur verið jafnað í jörðu stóð alveg við ströndina. Tildrög slyssins eru enn ókunn en rannsókn stendur yfir. Ekki stóð til að rífa húsið strax því var flýtt vegna yfirvofandi hitabeltislæðar sem reyndist svo ekki hafa mikil áhrif á svæðinu. Bæjarstjóri Surfside telur það hafa verið lán í óláni að niðurrifinu var flýtt. It's eliminated a looming threat, a dangerous threat for our rescue workers. It will potentially open up probably a third of the pile so we can all, you know, so the teams can focus not just on 2/3 of the pile, but on the whole thing. Heiðmörk er enn svört og svíðin á þeim svæðum sem urðu skógareldi að bráði vor. Lífið er þó byrjað að brjótast upp úr sótinu og fyrstu smádýrin, bjöllurnar, eru mættar til leiks. Vitjað var skordýra gildrur í dag. Tæpir 60 hektara skóglendis urðu eldið að bráði bruna í byrjun maí í Heiðmörk eftir mikla þurrka. Skordýrafræðingur á vegum skógræktarinnar vinnur nú að vistfræðirannsókn, bæði á birki og furuskógi í Heiðmörk. Fyrsta skref er að sjá hvort skordýr nema land á ný eftir brunan, því þau þykja góður mælikvarði á hvort vistkerfið er að ná sér á ný. Það er óneitanlega dapurlegt að litast hér í þessu rjóðri eftir brunan, engu líkar en við séum stödd í ævintýri og séum í svartaskógi. En vonandi verður aftur líf á þessu svæði, að minnsta kosti er járnsmiðurinn mættur. Skordýragildrurnar voru settar inn í brunnin rjóður á 2 stöðum í Heiðmörk fyrir hálfum mánuði og gildrur voru einnig settar á óbrunnið svæði til samanburðar. Hér við fyrstu sín í brunnasvæðinu sé ég bara örf og bjöllur, greinlega ekki mikið að tegundum sem hafa komið hérna og kannski örf og kongulær en aðalega járnsmiði síndist mér. Eru þeir harðgerðari en önnur skordýr? Já, ég veit ekki. Þeir eru kannski eitthvað að leita núna. Þeir eru náttúrulega rándýr og hérna, ég veit ekki hvort það þola meira. Við höfum ekki fengið svona í ræktuðum skói, svona bruna áður á Íslandi. Brynja segir verða forvitnilegt að fylgjast með hvernig brunasvæði nær sér næstu ár. Í haust verður nýliðun trjáa könnuð sérstaklega og hvort sumar trjátegundir þóla brunan betur en aðrar. Fringe listahátíðin stendur yfir í Reykjavík og eru tugir viðburða á hátíðinni. Haukur Hólm, fréttamaður, er á bar Ananas og þar er eitthvað að gerast, Haukur Hólm. Já, það er hellingur í gangi hérna, alveg tugir atriða, er ekki svo? Jú, það eru yfir 70 atriði, sýnd yfir 150 sinnum á næstu dögum, alveg fram á sunnudag. Hvað er Fringe hátíð? Þetta er jaðarlista hátíð, en þetta er í raun hátíð sem að fagnar fjölbreytuleikanum á allan máta. Það eru barnasýningar, fjölskyldusýningar, fullorðinsýningar, sirkus, kabarett, leikhús, dans, allt saman. Þannig að fullkomin hátíð svona strax eftir afléttingar. Og svona kannski ekki eins formlegu þessar venjulegu listahátíð? Nei, þetta er rosa óformlegt. Við erum bara á hress og kát og fólk alls staðar að og já, en það er hægt að kaupa miða og tyggs og hvet fólk til að kaupa sér miða tímanlega því það eru mjög lítil sýningarsvæði sem eru með hérna, komast til þess bara 50 mann sína í kvöld. Og mikið stuð? Mikið stuð. Og við ætlum að heyra hans í Elías Fængaris básónuleikara. skulum sjá hvernig við erum á sunnuleikara og aðra hér á landi. Það er norðvesturhornland sem sker sig aðeins úr hvað varða við morgundagsins. En þar verður bæði bjartast og hlýjast á morgun. Hiti gæti víða farið yfir 20 stig á þeim slóðum, en í öðrum landshlutum verður þó tiltölulega milt og hiti yfir hitabylinu 12-17 stig. Teodófsveir Hervason veðurfræðingur fer betur yfir þessi mál að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Sigurbjörsson sér um í kvöld. Sundkonan Snæfríður Sól Jórnardóttir fekk í dag keppnissett á Ólympíuleikana í Tókýó. Ísland hefur ekki átt jafn fámennan keppendahóp í 57 ár. Íslandsmótun í hestaíþróttum lauk á Hólum í Hjaltadal í gær. Okkur mótsmet féllu á demantamótun í frjálsíþróttum í Stokkhólmi. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá er það í lokin helstu atriði fréttana hjá okkur. Ein 4 kvenna sem er með ofbeldismál fyrir Mannréttindadómstólnum fékk alvarlegt taugaáfall vegna þess að mál hennar fyrndist hjá lögreglu. Viðbótarfrestur ríkisins til að leita sátta við hana rann út um mánaðamótin. Þjóðhátíðarnefnd Vestmannaeyja hefur hætt við að fá tónlistamanninn Ingólf Þórarinsson til að sjá brekkusönginn í ár. Ingólfur neitar ásökunum sem á hann hafi verið bornar og kveðst ætla að bregðast við. Innlendir smásalar þurfa að bregðast skjótt við til að etja kappi við erlenda vefverslana risa sem hasla sér í síauknum mæli hér á landi. Landslagið er að gjörbreytast að mati framkvæmdastjóra Samtaka verslunar og þjónustu. Forseti sænska þingsins tilnefndi Stefán Löfven sem forsætisráðherra landsins á ný stjórn hans sem mögulega verður hefur líklega aðeins einsmanns meirihluta komið frjálslyndir ekki að borðinu. Næstu fréttir, útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld, nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Stór kattardýr eru glæsilegir heimildaþættir frá BBC um lifnaðarhætti og leyndardóma stóru kattardýrana. Knappeldan er norskur þáttur þar sem Hugrökk Pör spyrja hvort annað óvæntra spurninga. Sumarið 85 eru sænskir þættir sem gerast á 9. áratögnum og segja sögu 3 kynnslóða kvenna. Heimur myndasagna með Róbert Kirkmann.